ELISA Ring aitab sul äri lihtsamaks ja efektiivsemaks muuta. Näitame kohe, kuidas. ELISA Ringis tulevad kõned sinna, kus oled sina. See tähendab, et mobiiliga saad vastu võtta ka need kõned, mis tehakse sinu lauatelefonile. Mobiiliga alustatud kõned saad jätkata nii lauatelefonis kui arvutis. Kõne suunamine kolleegile on Ringis lihtne ja firmasisesed kõned loomulikult tasuta. Oma pere ja äripartnerid saad samuti tasuta kõnede ringi lisada. ELISA Ring. Kõik lihtsalt toimib.